Yeah, bad so. Wah yuh chat now? So weh bwoy skinhead dem deh? Yeah. A link di bwoy dem, cause mi hungry, yuh know. Just now cook inna dawg, and would yuh ever waan see man like a Steve Hard now inna dawg? And dem man nuh nyam nothing inna dawg. Skinhead! Look, see what, hype, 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 hype. Come here, dawg, come here, dawg. My favorite idiot. Yo, bad so, man, inna answer. Oh, boy. Critical. Critical. Yo, mi a forward, mi a go fi key. Yo, skinhead, weh key deh? Man, dresser. Ah. Alright, yuh pull it out. Yuh strong, man. Yuh can withstand anything. How we now go, crab bush? Crab bush, I just pull the door. I know, sorry, I know they give me door. Yo, see wah gwaan, man? Yo, look so. I'm good at feel that. I'm good at feel, man. But mi nah no food inna my youth. No, sir, we nuh cook nothing today. Yeah, that's how we always go on. Alright, man, so we nuh cook nothing today, man. Believe it, man. Real time, man, believe it. We nuh cook nothing from day. Ask skinhead, ask him. Mi nuh lie, man. True, man. No, nuff time man deh hungry, nothing fi eat. Try mash up. Yeah, no, man. Unu must have something inna fi eat, man. So mi hungry, man, fi fret. Nothing inna my yard. Go and go look then. Go and go look. Watch out. Man, dem cook. Favorite idiot. Watch out, watch out, man. Unu cook, man. Watch out, watch out for all the meat, man. Dog food from last month, brother. So, man, unu have been there so long, man. Man, yuh dog, yo, skinhead, tell him, man, skinhead. Man, unu must have something. Unu cook nothing, man. Food nuh deh, brother. How we can forget some food, man? Dog, food nuh deh, yo. Dog, believe that, man. Food nuh deh, dog.